Huijak koktwmani bisingtwi cha salo Teliamura Police ni chaitokmung bai Hawaibari naka poyonto TR01 AS 1708 marini khungsa malkhungo manjakha 100 kg sidi kwran. Aboni yagulo malkhungni driver Opu Sarkar no romkha police. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 1.5 lakh hai wngnai. Cha salo Teliamura police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Aboni yagulo Hawaibari naka point bwskangtwi TR01 AS 1708 marini khungsa oil tanker malkhung phaimani. Aboni yagulo a malkhungni kaisa huijak thaio naitugwi manjakha 100 kg sidi kwran. Aboni yagulo malkhungni driver Opu Sarkar no romkha police. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 1.5 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. খবরের ভিত্তিতে আমাদের হাওয়াইবাড়িতে TR01 AS 1708 একটি ট্রাক গাড়িতে তল্লাশি চালানো হয়। তল্লাশির সময় আমাদের সৌরভ দাস সাহেব, ডিসিএম সাহেব ছিলেন উপস্থিত। তো আমরা গাড়িতে তল্লাশি করে আমরা প্রায় 100 কেজি মতন গাঁজা গাড়ি থেকে আমরা উদ্ধার করি। গাড়িটা কই থেকে কোন দিকে যেতেছিল? গাড়িটা আগরতলা থেকে লংশিলং দিকে যাচ্ছে। বাজার মূল্য কত হইব? গাঁজার আনুমানিক বাজার মূল্য 1.5 লক্ষ টাকা হবে। যারা আটক করছেন তার নাম কি এবং বাড়ি? অনুপ সরকার। বাড়ি? বাড়ি বিশালগড়। কই থেকে গাঁজা লোডিং হয়েছে এবং ওই জানতে চাচ্ছেন? ওটা আমরা ইন্টারোগেশনে আছি, বাকিটা আমরা পরে তদন্ত অধীন, আমরা তদন্ত করে জানতে পারবো কোথা থেকে সেটা লোড করা হয়েছে। Paithago sathai kwlaio Teliamurani ASI Shibu Prasad Deb ni samung hamya khlaimani yagulo social media rogo awimung wngmani yagulo se abohai samung hamyano kasawi mansio Hawaibari naka point amchaio achuknai police rok. Phiyaba abohai corporate police officer ni sakao kwrak saktharmung naharwi haste police ni mungno narwknani bagwi tamo saktharmung naharno hasteni montri okra Doctor Manik Saha abo jorano kok sanai. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang.